подтянулись наши братья с Ингушетии. Нохчийчохь тӀеман Ӏаморшкахь гӀалгӀайн тоба ю БатӀал-Хьажойн динан вежараллин векалех лаьтта. Гуьмсерчу спецназан университетан базехь Ӏаморшкахь ву 31 стаг, хаам бо Ньюстрекер зорбано. Цуьнан коьртехь ву вен Ӏалашонца стагана кӀело йина федералан лехамашкахь хилла Аушев Абубакар. Билгалдоккху, лахьан бутт юккъе баьллачу хенахь нохчийн полицин капитано Албастов Элбека шен инстаграмехь гайтира полигонехь яьккхина видео, дӀахьедира тӀаме гӀерташ ГӀалгӀайчуьра кхаьчна 40 лаамхочух. Амма билгал ца даьккхира, муьлхачу метте гӀерта уьш. Цуьнца цхьаьна инстаграмехь керла агӀо схьаелира «Бобр Ахмат» спецназан. «Баталхаджинский отряд быстрого реагирования» бохург ду и элпаш. Авторша зорбане йоккху Ӏаморшкахь хетарехь Гуьмсерчу тӀеман базехь дӀаяздина видео. Цу тӀехь гойтуш ю тобанан шевронаш, царна тӀехь яздина ду «Маршо я ялсамане». Аккаунтехь хьалхара пост гучуяьккхира лахьан беттан 14-чохь. Шина кӀиран чохь авторша мел лахара 10 тос хӀиттийра Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан суьрташ. Регионан куьйгалхочух сторисашкахь «шеф» олу, официалехь цунна йоцу аккаунт билгалйоккхуш. БатӀал-Хьажойх къаьстина тоба вовшахтохар лахьан беттан 25-чохь лач тӀе чӀагӀдира нохчийн Ӏедалхошкахь йолчу инстаграмерчу агӀонашкахь. Царех цхьана аккаунто гайтира тӀеман барзакъ а доьгӀна Нохчийчоьнан республикан байракхца Белхархой Анарбек. Бисинчара видеош тӀехь къайлайоху шайн яхьаш. БатӀал-Хьажойн тобанаш ю бохучараллехь ву Белхароев Ахьмад. Хетарехь, вуьйцург ву лахьан беттан 2-чохь Кадыров Рамзан БатӀал-Хьажошкахьа гӀо дохуш видео дӀаязйечу хенахь цунна уллохь лаьтташ хилларг. Нохчийчохь шен доьзалца вехаш, полицехь подполковник ву аьлла вовзийтира иза Кадыровс. ГӀалгӀайн тобано Нохчийчохь тӀеман кечам барх лаьцна Кавказ.Реалина комментари йо БатӀал-Хьажойн вежараллин хиллачу декъашхочо Картоев Ислама. Ну, ответ прост. Секта пытается, руководство секты пытается спасти своё положение, своё крепостное право посредством своих подданных, отправив их на спецоперацию. Они договорились с Кадыровым, насколько я это слышал, что руководство секты соберёт в количестве 100 человек, и этим Кадыров их прикроет. Секта преследуется с момента убийства начальника ЦПЛ Эльжиркиева, его брата в Москве. С того момента они преследуются. Тот же Ахмед, который сидит рядом, называя себя подполковником МВД Республики Чечни, находится в федеральном розыске. Нохчийчуьрчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин урхалло, спецназан университето комментари еш яц БатӀал-Хьажой кечбарх лаьцна. Делахь университетерчу хьасташа тӀечӀагӀдо, цигахь билггал ГӀалгӀайчуьра 30 кергвахархо Ӏаморш дерзош ву аьлла. Иштта билгалдоккху оцу тобанна кхечу лаамхошца уьйраш ца хилар а. Хууш дац, Ӏаморш дирзинчул тӀаьхьа Украине хьовсор буй БатӀал-Хьажой. Оцу юкъанна Оьрсийчоьнан спецназан университет тӀаьхьарчу бетташкахь тӀам тӀе хьийсо лаамхой кечбеш ю. БатӀал-Хьажойн вежараллин юкъахь 20 эзар гергга стаг ву. 1920-чу бӀешерашкахь ваьхначу гӀалгӀайн шайхана Белхароев БатӀал-Хьажин тӀаьхьенах лору цара шаьш. ГӀалгӀайчохь бизнесехь, политикехь яккхий позицеш дӀалоцу БатӀал-Хьажоша. БелхароевгӀеран доьзал бевзаш бу Нохчийчоьнан Ӏедалхошца доттагӀаллин уьйрашкахь хиларца. Оцу юкъанна цара шаьш дӀахьедо, Оьрсийчоьнан Ӏедалша хьийзадо шаьш бохуш. Лахьан беттан 17-чохь церан цхьахолчу лидерна Белхароев Якъубна набахтехь даккха 9 шо хан туьйхира бюджетан ахча дайарна. Лайк хӀоттае кху видеона, яхь йита шайн доттагӀашна, гергарчарна, язло Маршо радион агӀоне Къилбаседа Кавказехь хуьлучу коьртачу хиламех дерг хаархьама.